Joyau gothique au cœur d'Orléans, la cathédrale Sainte-Croix naquit d'abord au 7e siècle comme modeste église. Son destin bascula en 999 lorsqu'un incendie la détruisit. Reconstruite, elle fut à nouveau ravagée par les flammes en 1278. Sa renaissance gothique commença alors, mais le sort s'acharna. En 1568, les Huguenots la saccagèrent durant les guerres de religion, ne laissant que ruines. Ce fut Henri IV, après sa conversion au catholicisme, qui ordonna sa reconstruction en 1601 par ces mots célèbres « Je veux que la première pierre soit posée de ma main ». Cependant, l'édifice que nous admirons aujourd'hui doit beaucoup à Louis XIV et Louis XV, qui financèrent l'achèvement de sa façade majestueuse. Même la Révolution française n'épargna pas la cathédrale, transformée en temple de la raison. Puis vinrent les restaurations du XIXe siècle qui lui rendirent sa splendeur. Jeanne d'Arc y pria en 1429 avant de libérer Orléans des Anglais, liant à jamais son histoire à celle du monument. Des inscriptions cryptiques ornent certaines pierres de la crypte, indéchiffrables pour les spécialistes. Une légende raconte qu'un passage secret relierait la cathédrale au château royal. Plus troublant encore, les gargouilles semblent disposées selon un alignement astronomique précis. La cathédrale s'élève à 114 mètres de longueur, avec une nef culminant à 32 mètres. Ces rosaces, véritables prouesses mathématiques, filtrent la lumière selon des calculs précis pour créer des effets lumineux lors des équinoxes. Les voûtes, soutenues par un système complexe d'arcs-boutants, défient la gravité depuis des siècles. La cathédrale conserve le cœur embaumé du duc de Cadix, offert mystérieusement en 1728. Durant l'occupation allemande, les vitraux furent démontés et cachés dans des fermes environnantes par des résistants. Une inscription gravée par un soldat américain en 1944 demeure visible dans le clocher nord, témoignage émouvant de la libération. Pour découvrir d'autres vidéos, abonnez-vous, mettez un cœur, partagez et laissez un commentaire.